Pulano sini media rong hambai afaro ini o sarik zorawo ang artisani koroksa General Secretary Baitang Devarma tai tini ni sal mariwi sing semana tini 31 Oktober 2021 tini snow zorawo press meet khaina nangmani karon kha sing semana je 90 to 95% tibrasaro Roman script ni bagai movement play phale mani jorabo tini kebung mungtangi atsai kha tangi asanya nangkha ba saba ase riton abo sung jotono saimon tongo sung saimon je MLS tongo koekjon MLS ro je Devanagari script ni bagai once we apply tongnai ro tini borong ni thani sungna musungmani ba media ni bisingte borong thani question khanya musungmani obono je noroni certificate eba noni study klaimani abo Devanagari script ba nor study khai ba noron bahai ke guarantee dari man je noni busa noni generation ni busa ba busu je borok norok Devanagari script ba pori renai ba pori renani thangi tong tebo sungna musung norok ni thani go norok saimano je tiprasaro majority tiprasani musung mani te hamsak mani kaiseno tongo te abong kha Roman script tini sungna musung tebo noni thani go asat majority tiprasa je musung mani te hamsak mani no tangi nor sentimento khiklai tong khiklai nai tong patalangi tong sung saimano je tiprasa ni bukhano sabaike abo busuk se khakamani klai khakamai thang abon tini ozara sung ati saro tini ozara sung ati saro wansuka te wansugo te atisa handi te joto student rok ni muchungmani te hamjumani abo kaisano abo sodo Roman script simini sung Roman script simise sung hamjago te agini simigo abo movement khai phaimani sung saimono previous movement rok tam khai kya even atisa rok tam khai kya te kabangno student rok nai sung tam khai kya sung saimono 7-8 February 2021 Agartala sitting demonstration 2 din bagi aro sitting demonstration khai kya khomulong high area bo student ti school student ti college student ti sung kabangma rangkhibai sin Roman script ni bagai o hamjakmano ti sung movement khaija angka asat kabangma boro sinai nunai kabangma intellectual borok tongo kabangma boro sinai nunai ro kabangma sacrifice kai rangkhibai asat ko borok no Roman script no slamna bagai klaina bagai chesta khai tongmana tini norok tangi bukha sabai tong abo belai ke kha dukhu nango tai belai ke dukhu nangjanai ko aboni bagino tini ozara te sanam sungo kongno sini artisa hanjangnai rok tai joto tiprasa rok ni future norok please ta kebengna ta thangdi norok Devanagari ni obono je step na har tomana abono norok stop khainang thu jodi norok stop khayake sung nangke thui nangke sung thui renai tobo sung Devanagari script no sung gosi na harman glak sung gosi na yago te paithago abono sanam sungo te koijao lugorong ni thani ani khapang ni joto tiprasa te adisa central leaders te division leaders ni thani bo within 24 hour ni bisingo chobo ongkhonang thung hambai paitha asasudai